Ka laisin Pasian thu ka sinte pen Mang lai in ah sin den ka hih manin ah Zolai tawh ka sin ciangin ah tawmcik haksa sa pen Mang lai a siam kei ka hih loh hangin ah a Mang lai tawh nopsa zaw hi ta leh, tuni in ah Zolai tawh hanciam ning. In Johan a lian 14, a neu 17. Note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei un la zong lungkham kei un. Johan a lian 14, neu 17 hi pen Tedim Lai Siangtho hi bang a, phone sungah application maw, tua sung panin ah ka teikhia hi in ah, no a tawh no i kep tawh kibang lo zong ka thei ding hi in ah, bangbang hi leh Pasian kammal ahih manin ah Pasian in ah telsiam tek ding in ah thupha pia ta hen. In kunzat ci ding hiam, kei hi kong gen nop thute ka pai ma in ah Pasian min phatna dong khat tawh mi masa nuam ing, tua ding in ah UC. Tua kong sak ding uh Mang lai in ah Sweet Jesus ci in ah amah in gen nop thubulpi in ah ka lawm hoih Topa Jesu, my faithful friend mate, a citak le Sweet Jesus cih pen ei pau bang ci a ki, a khum ci ding ahi lo. A khum Topa Jesu ci ding ahi lo. Lawm hoih Jesu tawh kei hong kem, kei hong bawl le kei hong honkhia pa ci in ah Topa min phatna la hi. Sweet Jesus, my Savior, you are my faithful friend. You made me, you know me, you see my every sin. And my soul is amazed by the gift of your grace and these arms that take me in. Sweet Jesus, my Savior, you are my faithful friend. Sweet Jesus, my shelter, you are my faithful friend, the refuge I run to when my world Pasian in ah leitung mite hi, leitung mite le leitung nate hi hong piak theih loh, ama kiang pan bek hong pai ahi lungnopna hong pia ding hi ci-in ah ama kammal tungtawn in ah hong gen khin hi. In ah tu in ah, tu bang hun in ah, leitungah technology cih dan in ah, technology ahi zong, sipuai lam ahi zong, mate, kizopna lam ahi zong, na khempeuh pen manlang semsem le khangto semsem in ah, thu khat peuh pen i om omna pan a manlang takin kisim thei, kimu thei le kiza thei hi. Tuma kum 20, 30 lai bangin ah ngaihsun kik leng, mite in thu a ngaih uh leh radio cihte pawl, TV mai ahih kei leh a cassette kipan mate, tadiansa cih bangin ah mite in lei kul ahih kei leh radio ngai kul ahih kei leh TV mai a et kul a tadian khawng a kiza thei bek hi a. Tuhun ciangin ah i khut sungah i smartphone te tungtawn in ah na khempeuh phial mawk in ah kimu thei, kiza thei le tadian kingah thei in ah, nung deuh, nung khat sawn khawng panin ah, news, kei zong hoih deih takin ah hanciam in ah news nisim ah en zel in ah, tua sung lak panin ah bangin ah ka lung hong nawngkaisak peuhmah hiam cih leh tua Iraq gam sungah thupiang ahi tua ISIS a cih tuate hi hong khankhiatna pen radio in ah limgen mahmah le leitung pen patau mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh hih Iraq pen i theihsa mah bangin ah Saddam Hussein in ah ei hi tan sui dan in ah mate, ama hi galkap tha tawh, thau le, bang hia, ama hi galkap hatna tawh a gam hong uk khit uh ciangin ah gam a hi a inn bang sia, amau hi a gamgi cihte mate, a gam gei a tua Kuwait cihte pawl hong la in ah amau hi thahatna tawh in ah amau hi bang ci dia, a gam hong zek in ah leitung hi theihpih lopi a mate, leitung hi kim lopi a. Tua in ah a kim a pam a gamte, gam hat lote ci mai ni, gal tawh kisai in ah hat lo gamte pawl hong la in ah amau thu in ah hong hi tak ciangin ah leitung kipawlna le US te makaihna tawh amau hih pen i khawl kei le hoih lo ding hi cih bangin ah, kha khat sung bang hun pia in ah, Saddam Hussein kiangah na galte uh, na galte hi, bang ci dia, na simna uh pan mate, na omna uh pan Kuwait gam bang hi leh Kuwait gam sung tengteng in ah amau hi sathau mate, lei sung pan a pia a manpha sathaute hi zongin ah, a Kuwait gam hi hauhna teng peuh laksak un ah, tua bangin ah a gam sungah hong teng uh ciangin ah mate, leitung bup in ah kha khat hun pia in ah a nopsauh kik dingin ah ngen in ah, a yang Saddam Hussein in ah nopsauh lo in ah, tua a gam Kuwait khit ciangin a dang khawng pen, bang ci dia, teng sawm beh lai hi, leitung pen lau lo lo kisa in ah, aman a sing khawh phial mawk hi in ah. Tua khit ciangin ah, a hun piak uh a bei ciangin ah hong do in ah, Saddam Hussein galkap teng khempeuh Iraq ah do kik un ah, lehsawn kik in ah, Saddam Hussein zong Iraq sungah kibu in ah, tua ciangah Iraq sungah US makaihna tawh galkapte lut in ah teng pai ding cih pen, leitung buppi hi a thukim lohna khat mah hi veve ahih manin ah tua pen amau zong, Saddam Hussein pen tua ci koih phot in ah, a gam uh teng lo in ah, tua Saddam Hussein Kuwait khawng pan in ah a pusuak khiat zawh uh ciang, a hawlkhiat zawh uh ciangin ah a gam uh pen tua sungah koih in ah damdam in ah, a hingtang a man nuam uh ahih ciangin ah tua Secret Service cihte pawl khawng tawh sawl damdam in ah amau kankan in ah a hingtang a deih ahih manin ah tua bangin ah, a US ten in ah a kan lu, a gam a damdam a lut in ah tua ciang a mat khiat khit zawh uh ciangin ah US galkap ten ah huhna Saddam Hussein i theihsa mah bangin ah man khin in ah, tua ciangin ah nung deuh, nung kum sawn lam in ah cu meng pia ci dan in ah. Tua sungtawng 2011 dong ciang bang US te in ah a gam uh va huh in ah galkap lam hi ta leh, pilna siamna lam hi ta leh, sum le pai hi ta leh, a Iraq gam pen kisia cip ahih manin ah tua pen panpih in ah galkapte zong train ci ni maw. Tua in ah pilna siamna hatna tawh train in ah, tua ciang 2011 kum ah US te nusia hi ve Iraq gam pen. A nusiat ciangin ah tua Iraq gam ah, bang ci dia, minam lianpi mah, minam a lian khat nih om in ah Shia le Sunni ci in ah, Sunni Muslim te ci in ah om in ah, amau Muslim te a upna le a nam kibang lo, mate, ei dan a minam pau kibang lo in ah, i upna zong Muslim tawh hiam kilamdang pian ci dan maw. Hi in ah tua Saddam Hussein pen Sunni Muslim-te hi in ah, Sunni Muslim-te pen a tawm zaw hi. Percent 20, 30 hong bek om, a dang teng pen Shia hi in ah. A tawm zaw hi hangin ah ama khan laitakin ah amau galkap lam in ah hat zaw in ah amau hi mite, amau namte in lal zaw. In ah USA a lut ciangin ah USA in tua ama Saddam Hussein i namte pen niya pia pha lo in ah tua Shia mate a tam mi, a majority te pen niya pia in ah tuate in uksak. In ah tua USA a ciah khit uh ciangin ah tua Shia, tuate pen hong dal in ah amau Syria khawng ah zong gal a va do uh ei ve, Syria khawng ah hi tua ciang Iraq ten tua nung kha deuh khawng pan hi vaw. Deihtak a kha khat thuang la mawk uh ei Iraq gam sung teng pen. In ah khua neuneu pan a hong kipan. Syria gam sung zong hon khat om amau tapong mate. Ei pau a bel tapong hi ziau a pai mahmah hi. Tapong ci ziau ni amau tapong. Te, pa i Syria gam sung zong buaisak khin uh. Tua khit ciang a Iraq gam sung a hong lut in ah, khuapi tampi tak lau. Tua ciang Mosul a cih Iraq te i a khuapi nihna mate. Tua teng bang a galkap 3000, 4000 bang om ahi ve. Tua pen a cing zihziah pen. Tua tapongte mi 800 khawng a pai uh leh, a tua 4000, galkap 4000 bang pen lau a tai ci. Tua pen leitung in lamdang sa lua bangci thei mawk hiam, hih bang a US ten tengka khawng mate thau khawng tampi tak tawh, pa huhna pia billion, billion tampi tak bei in ah a galkap, US galkapte nangawn zong Iraq ah tampi si ahi ve. Tua pen a pukha tampi bei in ah a tindan a piak kei pen. Gal a tun ciang a mi 800 khawng pen, a 4000 bangin lau a tai cih pen leitung pen patau lo bangci mawk hiam ci kei. In ah a dot uh ciang a tamzaw dot uh ciang a hihte pen, hih ISIS mate tapongte pen. Bang cia. Bang, ei pau a uang lua ci ding hia, luin lua mate. Extreme lua Mangpau bang hi leh. En bang terrorist ci in ah, mi gilo mate, mi that, mi tua terrorist i cih ciangin ah bom pau khuai cih khawng i ei lak dan hi ven maw. A tuate, tua ciang Bin Laden i ama pawlte Al Qaeda a kici, tua tapong cih theih, leitung bupi a ciapteh tua. Tapongte nangawn in a let miau ci ei ve tua phoihte pen maw. Tapongte pen amau a sui miau luai ciang a, amau hi group pan mate. Let kha nawn lo. No pen uang lo te cia a paikhiatsak. In ah yaih bang ci dia, yasem mahmah maw. Mi khawng pen, mipi mai khawng a that ziauziau ci kha. In ah tua ciang a, ka lungnopsak lo pen bang hiam cih leh, amau tua Iraq galkapte tai ngeingai maw, pai ciang a tua kal amau buluh pah lian maw. Buluh pah lian in ah galkap, van galkap thau cih te khawng a tengka cih te khawng a teng khin in ah, Iraq galkapte hon khat bang man ahi ve. Tua ciangin ah, gam sung khawng paipih in ah, amau kiphumna hong tosak. Tua ciang kibualsak ding leng in kap ziahziah ci dan. Tua pen, hih mah, hih, dena i gen media te manlang mahmah i cian mate. A piang kip phet a, amau zong, hih, a hatna uh mate. Ya, ko hi dan hi uh. No galkapte bang kisa na hiam ci dan a, galkapte a chingchapna kawm a mate. Tua khawng video khawng zai na, tin to pah ci dan ne. Tua pen leitung bup in kimu pah in ah, kipatau ngeingai pah mate. In nidang bang hi leh pen, a tamzaw bang thei khol lo lel ding e. In ah, thu ngai zaw deuh, radio ngai zaw deuh, ai ke TV khawng a nei zaw deuh. Cih dan te in sa khawng a sim zaw deuh, te bek in thei. En tu un cian mi khempeuh leitung bup ah kithei pah lian. In ah kipatau pah lian. Ciang amau pen Muslim law, hih leitung bup hi a tim a piu law pen zang nuam lo in ah Muslim law zang cih bang in ah, hih pah lian uh Muslim hi a law dan pen amau hi a teng paihna khua khua koih pah lian lian in ah cih bang. Tu dong ciangin ah kha khat bang val khin ta in ah, tu dong ciang Iraq galkap ciang la kik zo nai lo. Hih ci om, hih ci om lai. Cih bang tua khit ciangin ah natural disaster hi zong mate, tua huihpi guahpi nunna, tsunami te, zinlinna te zong, zong van engkia cih te khawng. A hun hun a kiza pah ziauziau na leitung pen hih ci ngaihsun leng pen. Bang ci ding hiam. Safe nawn vet lo ei ve. In, tembaw kibung la tam ei mate, mawtaw la tam ei, vanleng la kia cih bang. A hun hun a kizasak pahpah lian ahih ciang a. Tuate i sim ciang i muh ciangin ah, kipatau mahmah hi. Ei bang i mailam hun ding kithei lo. In Japan bang pen, i ci gen leng, gam tuamtuamte tawh teh leng pen Japan bang pen a safe mahmah kigen hi. In bang hiam cih leh, mite genna pen a culture mate, amau hi culture. In leh a mimalte hi a nuntak zia hangin ah, guta cih bang, ai ke damiah cih dan mate gamdang a omte bang lo in ah amau lam ah hih tua lam tawh kisai in ah Japan pen safe mahmah. Sangin bang ah cih leh, sumbawm mangsak kong tam mahmah hi ve sang naupang sungah in ah. A mu kik lo bel thei keng kei zan ciangciang mah hi in ah, ka lawmte li le nga ban mangsak in ah. A mangsak dan en a mu kik cih dan mate. Lamdang mahmah, a lamdang phial mawk hi, tua bang li mun dang a om kei phial mawk in te. In ah, ci bang, Japan tua a safe nangawn pen, tua gal le sa tawh, lungpatauhna om luat loh hang hi, natural disaster om veve mate i lauhna, i lungchong loh, i lungsim a lungchong loh khat veve, na khat veve om veve kha ciang zinlianna khawng ahi zong mate huihpi khawng ahi zong om thei veve na ci bang a koikoi hi ta leh, lauhna khat ahih kei leh khat, a nam khat ahih kei leh nam khat om teitei in ah, leitung pen hih ci ngaihsun leng pen lungmuan huai het lo hi. In ah tua pen bang hang hiam cih leh ei Khristian te hi upna le ei theihna pan en leng, scientist te khawng le leitung lama pilna siamna nei tuamtuam ten bel amau hi a sinpiahna om ven cin. A hiang ei pen tua lama study bawl lo hi manin ah, hi ei hi theihna tawh gen ding hi leh tua banga siatna hong pian theihna leitungah mihingte tungah mate buaina siatna hong pian theihna pen Lucifer pana hong kipan hi. In ah Adam le Eva pana hong kipan zong kici thei ding hi. Ahi hangin ah tua Adam le Eva a mawhsak pen Lucifer ci-in ah kilak thei hi. Bang hiam cih leh, Lucifer hi Satan in ah Pasian banga kibia leh a ut, ngaihsut lian laitakin ah Pasian in thei lian in ah tua leitungah hong khiasak ci-in ah ei Lai Siangtho in ah kigen in ah tua ama tung pana kikhenna mate, a hoih le hoih lo kikhenna hong kipan pah lian hi. Tua khit ciangin ah Pasian in hih leitung pen a nuam ding le bangci dia, Eden huan cih mah bangin ah a nuam penpen ding mate, peaceful ding in ah haksatna buaina om lo ding a bawl hi napi in ah tua Lucifer hi, ama hi gamtatna, ama hi hekna hangin ah, Adam le Eva nangawn zong tua singgah nekna tawh hong mawh un ah, tua khit ciangin ah Cain le Abel te a cih dan in ah mate, mawhna pen hong pai toto in ah i natural disaster bek tham lo in ah mihing le mihing nangawn pen tua teng panin ah leitung kipat ciang bek pana hong kithat pah, unau nangawn kithat in ah cih bangin ah hih ei leitung pianzia Khristian upna pan en leng pen a kipat cil pek a hong piang toto in ah tu dong pen leitung pen peaceful ci om ngei lo hi. In ah tua Khristian, ei Khristian diakdiakte bangin ah thukham lui sung en lo in ah thukham thak ei Khristian cih Topa Jesu hong pai zawh, Khristian cih om zawh panin ah history bang en kik hi ding hi pak leng in ah AD 300 ciang ciang bang pen Khristiante pen upna bang hi a religion neu mahmah mate, mi hi awlmawh lo, mi hi bawlsiat religion ahi ve Khristian pen neu mahmah in ah mi zong tam het lo in ah en cih mahmah se hi ve. En a upna khauh mahmah in ah Pasian Topa Jesu hi a nungzuite in ah ama hi thu a genkhiat zawh AD 300 dong na bang pen Khristian cih pen miten khua mahmah, miten kimawlna zat mate, miten that in ah sang khawng tawh na sak ai kei leh miten a pumpi hal in ah zan ah meivakna nei cih bangin ah Roma mate ei pau in Rome, Roma empire pi in ah bawlsiat, naupang zong hi maw, hi kei maw, kimawlna dan a tengta dan a a neih minamte hi ve Khristiante cih pen AD kum 300 ma ciang ciang bang hi in ah a hiang tua sung lak pan ah Khristiante pen citak thei mahmah in ah amau upna pen mi lak pan, mi lak ah a pulak ngam kei zong mate, kumpi inn sung hi ta leh amau hi omna in ah kem tinten in ah Constantine hong khangkhiat ciangin ah amah pen galkap mang khat hi in ah tua Constantine hi a ompih amah hi sila ci ding hiam khat pa pen Khristian citak mahmah khat na hi bilbel ahi ve. In ah Pasian thu khawng man na gen ciauciau zel maw, ei theih bang na gen ciauciau zel in ah tua pen Constantine in a up pah lo hang ah tua pen Pasian thu pen a man tua teng pan na za thei. In ah Constantine hi hong khangkhiat a kipatna pen tua Maxentius a cih galkap mang khat mah amau i Roma gam pen galkap mang tuamtuam in a uk ahi ve maw, tua kim tengah a gam a Roma Emperor golpi hi in ah tua amau zong khat le khat kido un ah tua Constantine le Maxentius a cih pen gal tawh kido ding hi ta. A hiang Constantine pen a gal mite amah hi galkap pen tawm lua mahmah, kiteh thei lo, a langlam a pa tawh. Hi in ah a hiang kido kei leh amah a surrender kul, surrender ding in ah a ua ban amah hi mun teng la ding in ah a gam cheh ding mate, a Roma gam cheh ding kibang hi dan in ah tua pen hong kido ding hong pai in ah tua ciang a lampi tungah tangthu i theih, Khristian tangthu i sim phak le hih pen a kigen den kei khat hi in ah tua sign khat mu ci. In ah Khristian te sign dan hi tua nidang a kizang maw. Vantung pan sign khat mu, tua pen bangci sign lian hiam ci pen kuaman thei lo, kigen lo hi man in ah sign khat mu in ah tua pen Khristian te sign dan in ah hong kilak in ah tua pen tua Constantine hi a sila pan, hih pen Pasian hi lak sign hi lian hi. Hih thuah le zo ding hi hang ci pah lian dan ei le gei pan a. In ah A conscience in bek hi bang hi le pen aman bel thei lo ding e maw, bang hiam ci zong thei lo bel ding e. Tua Christian pa in ah a na gen le in ah, hih pen Pasian la hi na ci pah lian in ah, aman zong um mel lo pi a heng a cihna om lo, a galkap le na tawm si. Do lo ding hi le la amah a ki-ap kul ding mate, ua pa hi nuai ah le, bang hiam, sal bang a ki-ap kul ding hi na. Um pha lo pi a, a tabehte ci ding hiam, a galkapte hi a sil mate, amau hi a galbante tungah suaisak un ah, a tabehte bang amah hi galkapte bang amah Khristian hi lo ahih ciangah nidang in ah milim bia mate amau, ni pasian ci, kha pasian ci bangte pawl a bia vive hi na. Kam nang sa mahmah, hih Khristiante sign hi dih ci bang in ah amau um vet lo le, hi thei sa lo. A hiang a galkap mangpa hi Saul hi mawk ahih ciangah tua pen suai ngeingai uh hi na. A va pai ua le, tomin gen leng va kido in ah va zo takpi ci ni. En lamdang kisa lua, hih ci mihing khatang tawh en ding bang hi le pen a piang vet lo ding. In ah a hiang tua pen va zo ngengek uh. In ah lamdang pi takin ah va zo in ah tua zawh pen Constantine in ah tua amah hi emperor pen, tua pa dong, tua Maxentius ci a kidopih pa pen gun sungah hong si maw. Tua in ah amah hi gam khempeuh tua Constantine in hong la in ah, tua ciangah Khristian pen a kibawlsia Khristian le a namneu mite muhdah Khristian panin ah, mite i san theih ding ah aman Khristian pen khun kilhset honsak in ah mate, free taka thugen theihna, free taka lai at theihna, Khristian lai at theihna hi zong ci bang. In ah damdam ang kihong toto in ah, kum 10, kum 20 bang hi toto ciang ah Khristian pen Roma te hi emperor hi, Roma emperor hi religion mate, state religion hong suaksak uh hi. Hi thakhat thu ah suak bel hi pah lo, damdam ang suak to in ah, Khristian tua kiciang in ah Khristian lai atna cih khawng, Lai Siangtho cih khawng hong kitei ziahziah. In ah Lai Siangtho pen, tua mah bang pen a kiselsim, kihal le kibawlsia ahih ciangin ah a kiselsim hi. Tua Constantine in ah emperor hong lak zawh ciangin ah tua Lai Siangtho bang tampi tak kiprint khia, tua ciangah Khristian tawh kisai, upna tawh kisai cih khawng lai khawng hong kigelh pah ziahziah in ah Khristiante nuam takin ah hong om hi. A hiang in ah tua pen sawt khan, bang cia sawt het lo in ah, Constantine hi a kipat amah hi pa hong liatna kipat pen AD 333 kim panin ah, AD 476 ciang hong pek hong khan ahi ve. In tua khit ciangah AD 410 a, Rome pi mate empire pi hong bang ci dia, hong kisusia ahi ve. In barbarian ci in ah, a pualam gamte mate, hih Middle East lam khawng hi ven cin, hih Europe lam khawng cih bangin ah, hih Roma gam lo a mun dang panin ah tua emperor thak khawng hong dawk in ah, tuate in ah va sim in ah, Roma pen hong susia in ah, Roma gam zong hong bei veve. In ah Khristian ten nop bang ci dia, nop a sak laitak ci ding hiam. Le lawlatak in ah Pasian thu gen in ah ci bangin ah om laitak un ah tua a gampi hong sia veve. In ah lametna bei veve. Bang hang hiam cih leh, tua a zote pen amah thu um mi hi lo mawk ahih ciangin ah, tua pen Khristian ten nidang bangin ah na sem thei nawn lo in ah, tua ciang, tua laitak ah Constantine in ah Khristian pen religion, state religion a piangsak zenzen hangin ah mi khempeuh Khristian hi lo in ah, tampi takin lim le, mate, lim le bang hiam, kim le pam a, singkung, suangkung, suangte, ni le khate khawng mate, bia veve uh ahih manin ah, tua Roma emperor hong kiat ciangin ah mi khempeuh in ah Khristiante mawhsak leuleu hi. Hih no nidangin ah i biak zel mate, Roma pasiante na nusiat hangin ah tun i pasiante dan pia hi, tua pasian a biakte dan pia hi. In ah Khristian, na Khristian Pasian uh koi a om hiam ci dan mate. A vanglian Pasian khat bek om hi ci a, a vanglian mahmah Pasian hi na ci uh le koi a om hiam, aman hun zo lo pi ci bangin ah mite in ah Khristiante taihkhaih leuleu ci ni, upna lam tawh hi zong ci bangin ah, Khristian nuntakna ngiat ah zong, bang ci ni a, peace mate om ding a bat hangin ah history en kik leng, tua bangin ah emperor pipi hong piangkhia in ah Christian emperor ci bangin ah hong suakkhiat hangin ah sawt khantawn lo mate, leitung cih pen hong kia veve in ah, a dangte in ah hong susia veve in ah, ci bangin ah hong hi bialbual ahi hangin ah nidang sangin ah Christian pen hong tamto zaw in ah tuni ciang dong, leitungah damdam ang kivelvel in ah Christian pen a tam pen kiciamteh hi. Ahi hangin ah lungnopna cih pen, lungnopna hucing mate, lungnopna kician cih pen om tuan lo. In ah tua hih tangthu, Christian tangthu pan hong kimu thei. In ah, in Pasian hong piak lungnopna cih pen tua empire pipite nangawn in zong pia zo tuan lo in ah, leitung na a bangbangin pia zo lo hi mai. In bang hang hiam cih leh, Pasian hong piak i lungnopna i cih pen mihingte i tha le ngal tawh i ngah theih hi lo in ah, Pasian kiang pan Topa, Pasian i hong piak Topa Jesu tungtawn in ah i san theih bek hi. In tua leh bangci bangin ah, hih bangin history en leng la, bangmah lungnopna bucing hong kimu zo lo history nangawn ah, Khristiante sung ngiat ah zong buaina tampi tak om in ah, Pasian khat bek om, Pasian a bang lian pen na khempeuh, a bawlpa na khempeuh, ukpa, a umte nangawn zong lungnopna kician cih bangin ah nuntakna a nuam kei cih bang kimu zo tuan lo hi leitungah. Tua ciangin ah tu hun ah i kim le pam ah piangte en leng zong, tua den ah i gensa mah bangin ah gal le sa mate, mi khat le khat kidona, kithahna, natural disaster cihte om in ah, midangte en leng zong lungnopna om lo cih bangin ah, tua a hang pen den ah i gensa mah bangin ah mawhna hang ahih manin ah, mihingte in ei thu a ngah theih hi lo hi. Pasian bekin hong pia thei hi. In ah tua pen Lai Siangtho lungnopna pen Pasian bekin pia thei hi, lungnopna bucing cih pen Pasian bekin pia thei hi, ci Lai Siangtho Efesa kici, Efesa a lian 2 a neu 13 pan 18 dongah sim suk leng kimu thei in ah, ahi zongin ah ken ah i Mang lai in ah a tom in ah, a point zaw deuh ta tang sim ta leng. In ah Efesa lian 13 pan 14 in ah, ahi zongin ah ken 14 pan sim ning. In ah 14a suak ding hi maw, a masa line bang hi leh, "For he himself is our peace," ci. Amah ngiat, Jesu ngiat pen eite hi peace hi ci. In ah 15na b, 15na a tawpna lamah en kik leu leng, "His purpose was to create in himself one new man out of the two, thus making peace," ci. Hih midang kibang lo mate, Jew gentehna, Jew le Gentile cih dan in ah kideidanna. Midang kibang lote pen pumkhat a suah theih nadingin ah amah ngiat hong kipiakhia hi cihna hi maw. In ah amah ngiat pen peace hi. I gen ah, hih lungnopna i cih pen lei theih hi lo, na van hi lo in ah, tua lungnopna i ngah theihna pen Jesu ngiat kisam, Jesu bek lungnopna hi cihna hi. Ciang 17na, "He came and preached peace to you who were far away and peace to those who were near," ci. A gamla a omte ahi zongin ah, a nai a omte ahi zongin ah, amaute tungah hih lungnopna mate peace thu pen aman hong gen hi ci-in ah, i Lai Siangtho hih Efesa sungah Paul in zong na gen hi. En, 18na sungah en leng, en suk leng, "For through him we both have access to the Father by one Spirit," ci. Pumkhat hihna mate, Spirit, one Spirit, pumkhat hihna, Kha Siangtho hang tawh Pa kiangah a tung thei, ama hangin ah mate, Jesu hangin ah. Ci bangin ah, Paul in zong na gelhkhia in ah, lungnopna cih pen aman zong, Paul in zong na ngaihsun peuhmah ding, amah pen i theihsa mah pen mipil mahmah le Lai Siangtho siam mahmah ci mai ni, theologian a nasia mahmah ci ding hi, amau hun laitakin ah, Lai Siangtho lui mate, amau hi a zat Lai Siangtho lui pen tel mahmah hi in ah. Ahi zongin ah amah Pasian nasepna Paul i nuntakna en leng zong kimu thei hi. Ei hi tu hun a nopsakna i cih mate, lungnopna i cih te pawl bang nei kei le kilawm ahi ve, haksatna vive, kiman cih bang mate, thongkia kibawlsia, in khualzin in ah, dam lo thongkia cih bangin ah i muhsa hi a. In ah, ahi zongin ah Paul i nuntaknate hih bangin ah lai, ama hi lai gelhnate i et ciangin ah, ama hi muhkhiat bang hiam cih leh, lungnopna taktak pen Jesu bek hi a, amah ngiat pen lungnopna hi ci, a dang bangmah om lo hi. Lungnopna pen Jesu bek hi ci-in ah Paul in na genkhia hi. Ahi zongin ah leitung ah Topa Jesu pen mi khempeuh in sang lo in ah, pawlkhat ten nial, pawlkhat ten Jesu umte bawlsia nuam, pawlkhat ten in Jesu pen awlmawh lo mate, ei mite hi Jesu a muhdan pen a tuamtuam hi in ah, bangbang hi leh tu in ah, leitung hi thupi a sak mahmah pen bang hiam cih leh, sum le pai zong hi masa lo in ah, leitung hi kisap mahmah pen peace hi mate, leitung bupi kisap pen peace hi in ah, hih UN i cih leitung bup kipawlna, makai, gam makaite hi a kipawlna uh ah 1981, galpi nihna mate a vei khit ciangin ah leitung pen kisiacip maw, gal hangin ah kisiacip in ah mite zong zawnna mate, damlohna tuamtuam le galpi nihna vei hangin ah gam khat le gam khat cih bangin ah kidona, minam khat le minam khat kidona le ciang, pawl mate, religion khat le khat kidona cih bang hong om to veve in ah leitung pen galpi nihna a veng hangin ah nuam thei lo ahih manin ah kidona tampi tak om toto ahih manin ah hih leitung makaite in kikaikhawm in ah world peace, hih leitung pen a peace hi nangin ah, ni khat ciamteh in ah tua leitung ei le ei mate i ki remind theih nangin ah, i peace i kep nangin ah, ni khat ciamteh ni ci leitung makaite kikum in ah, amau bang ni hong teel hiam cih leh, 1981 in ah tua kikupna nei in ah, 1982 in ah, September 21 ni mate, tua ni World Peace ding a ni ciamteh liang un ah, leitung pen peace, lungnopna om theih nangin ah hanciam ding hiam ci-in ah, na sem khawm ding hiam ci-in ah amau gam makaite kikum in ah tua hong kipsak uh hi. In ah tuni ciang dong 21 September mate, tua pen World Peace Day ci bangin ah kiciamteh. Ahi zongin ah amau i hanciamna hangin ah i theihsa mah bangin ah tuni ciang dong peace om thei lo. Mi khat le khat, innkuan khat le khat, khua khat le khat, pawlpi khat le khat ahi zong mate, gam khat le khat kido, kithat hi den kei. In ah peace cih bang pen om thei ngiat lo in ah, bang hiam cih leh Jesu Gumpa le Honpa le Jesu hi hong piakkhiat peace amaute le leitung mite in nei lo ahih manin ah, tuni ciang dong in ah kido kithat in ah i leitung pen kisiacip hi. In ah, ahi zongin ah, Philippi a lian 4 a neu 7 sungah en kik leng, tua mihingte in a tel theih loh hih mihing lawmlawm, ganhing mihing pen scientist ten ah ganhingte lak pan a a pil pen ci ve, ganhingte, ganhing nam khat mah bang a tuat hi ziau ahi ve, mah evolution um te ci te hoi na. Mihing pen ganhing lak pan a pil penpen, the most intelligent being maw, hi na. Ahi zongin ah tuate na hih peace cih i kisap penpen, i deih mahmah pen kem zo lo in ah khat le khat kithat hi na. A ganhingte bang nam khat le nam khat pen kithat lo zaw, kikhawl hi zaw napi in, mihing a pil pen a cihte pen nam khat le nam khat, unau khat nangawn kithat a om kik zen ahi ve. In mite tel zo mahmah lo mate, hih pen i kisap penpen pen sum zong hi kei vo, inn le mawtawte mate, ni lamte zong hi masa kei vo, hih lungnopna leitungah a kisam penpen hiam ci thei napi in ah, mihing a tamzaw pen kigal mate, lungsim a gam khat le gam khat pen peace, peace ci gen napi in ah a nung lamah thautang tawh mate kikuan cih dan, thautang tawh kingim cih dan in ah om thei lo, mihingte in tel thei lo, gam makaite in tel zo lo, mipilte in zong tel zo lo, bang hi mawk hiam mihingte kisap pen. I zahta in ah, a nop theih lohna mate, leitung a nopna om theih lohna pen bang hiam ci-in ah mihingte in tel zo lo hi. Ahi zongin ah ei pen Pasian hehpihna hangin ah Lai Siangtho sungin ah i muh ciangin ah kitel thei a, Lai Siangtho in ah mite i tel zawh loh mate, hih lungnopna pen Jesu tungtawn in ah hong kipianna, Philippi a lian 4 a neu 7 ah zong kimu thei hi. Mihingte in a theih tel zawh loh Pasian hong piak lungsim nopna in Khazih Jesu tawh na kipawlna uh hangin note hong lungnuamsak ding hi. In ah, note hong lungnuamsak ding hi ci Philippi in gen, i Zolai in ah kigelh in ah, ahi zong Manglai in ah en leng, "And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus." Will guard ci, cing, a Manglai in ah cing ding hi, i lungsim cingsak ding hi ci. In ah, i kei i telna bang hi leh lungsim cingsak ding cih pen thupi sa zaw ing. Bang hang hiam cih leh ei zong thu um mi i hangin ah kilungpatau thei, lungpatau ngei lo om lo ding ve maw hi tak a. Kilungpatau nisim a, nisim tel mawk a i lunghimawhna khat i om teitei. Ahi zongin ah tua om ciangin ah i lungsim pen Pasian in ah hong cinsak ding hi ci. Tua pen bang cing cinsak ding hiam cih leh, ei ama tungah thungetna tawh ei zong mate, ama thu nungtate simna ahi zong, tuate hi amah tawh kizom leng, ei lungkhamnate pen aman hong cingsak ding, lungnopna hong pia ding hi ci. Hi leitung dangte hi tel zawh lo, leitung dangte hi hong piak zawh lo mate, na sum le paite hi hong piak zawh lo lungnopna pen Pasian tungtawn, amah tawh kizopna tungtawn bek a kimu thei hi. Ahi zongin ah tua pen leitung i kisap penpen hi napi in ah, leitung mite in sang, Jesu pen sang nuam lo, nial in ah, pawlkhatte in awlmawh lo in ah, pawlkhatte in a omte nangawn bawlsia nuam, that nuam cih bangin ah a om in ah, tua hangin ah peace om thei lo na hi gige hi. In ah Jesu um tek hi leh, leitung pen hizah sangin ah tamzaw nuamzaw ding a, Pasian tawh kizom hi leh, Pasian hi a tupsa mate, leitung a bawlcil panin ah a tupsa hi, Eden huan bang a a nop thei ding kim lai pen hih Satan hi nasepna hangin ah leitung pen siacip in ah, Pasian, Topa Jesu hi ta leh amah umte khempeuh pen mite in ah mudai in ah, galbawl in ah, tua ci om ciangin ah leitung pen hong siacip ahi zaw na hi hi. In ah leitung ei thu um mite hi i upna tua hi, Pasian sungah na khempeuh pen piang thei, Pasian in na khempeuh sem thei, lungnopna pia thei, kisap khempeuh pia thei ci. Ei hi muanna, lungmuanna hi mate, lungnopna i ngahna Pasian sung bek hi. Ahi zongin leitung dangte en leng, mite in lungnopna koi ci ngah sawm hiam ci leh, a pawm mahmah ci ding hiam i theih ka ding. Yoga ci mate, yoga cite pawl. Yoga bel hi lo maw. Yoga ka lo nang a yoga hi ci. Tua yoga ci bangte pawl pen tu dide pian nong in ah lungsim daisak in ah, tua lu pen peace mate, i lungsim pen daisak ding, lungdaihna nei ding. Tua bang hi leng pen i bang ci a, i omdan nop le i khan nong sau tua mi ci dan in ah mite in ah peace tua bang dan in ah mu sawm mate. Ei a pen Lai Siangtho, amau a pen tua dan in ah, amau i theihna tawh tua dan in ah a peace pen na zong uh hi. Pawlkhatte leuleu pen culture hoih mahmah le mihingte kilem ding mate, nuamtak a kizahtak gentehna hi Japan gam bang hi leh, a yincim uh ngiat uh pen thupi a ciang maw, khat le khat kizahtak ci dan hi in ah. Tua nangawn zong peace om zo tuan lo, ahi zongin ah culture dangte tawh teh leng pen amau culture pen unique, tuam pha deuh in ah, hong hoih zaw deuh ci ding hiam, kizahtakna lamah, gamdang Western lam cihte khawng tawh teh leng pen amau mihing khat le khat pen kizahtak thei zaw le, ki-it zaw ci ding hiam, amau culture hangin ah, tua hangin ah amau hih a gam bang tua den a i gensa mah bangin ah, a safety pen mate, tua lakah a pha hi in ah. Ahi zongin ah tua nangawn kicing zo tuan lo in ah, lunghimawhna om veve, nisim a news en leng i theihsa mah bangin ah, accident ci khawng lunghimawh lo, lunghimawh nang pen om, hang om teitei. In ah tua bang ciangin ah mite in thuak zo tuan lo hi. In pawlkhatte in pen amau lungnopna pen, lungnopna ngah theih nang uh in ah hanciam ding in ah na khat peuh zo leng mate, hih hih leng pen bel ka lungkim ta inteh cih dan in ah mate, gentehna bawlung kisui ding in ah khatna ngah leng ka lungkim inteh, ka sih nuam inteh cih dan in ah mate, mite in ngaihsun thei hi. Lungnopna cih pen na khat peuh sepkhiat ding in ah gualzawhna tungtawn in ah lungnopna a ngah ding, a ngah den ding khawng kisa thei hi ve maw. A hiang tua lungnopnate pen hong bei veve, hong sawt hong khai den lo hi. In ah i theihsa hi a, tua yoga cihte pawl hi culture tungtawn in ah khat le khat hoihtak a kipan ta leh, community nuam ding, peace om ding, gam sungah peace om ding ci dan in ah, muhnate ahi zong, gualzawhna ngah nang mate, hanciam nopna tawh peace ngah nopna ahi zong, tuate khempeuh a hoih ahi teisam hangin ah hong kip zo lo in ah, sawt khan lo in ah hong sia kik pahpah in ah, mite lungsim a tau veve hi. In ah lungnop loh nang ahi lo hoi in ah thuman khat gen lai leng, leitungah research a kibawl ciangin ah mate, mi pen second khat a, leitungah hih mihingte hi nuntak zia le a suak le a si cih khawng in ah amau a calculate ciang mate, a tuat ciat deuh ciangin ah second khat a mi nih pan thum bang si ding hi ci ei ve, second khat a maw leitungah. In tua hi le pen minute khat a mi 107, 110 kim bang si ding hi ci mawk ei, minute khat a. Minute khat a. Ciang nai khat a pen mi 60,319 mate. Nai khat a mi 6,319 hi, sorry. 6,319 minute khat a si ding. Ni khat a pen teng khat le a langval maw. Ni khat a pen teng khat le a langval a si hi ci. In ah kum khat a bang hi le pen 56 million maw. Tua sang tam zaw thei hi, amau hi research bawlnate pen guarantee ci a man ci hi tuan lo in ah amau hi khat man mate, a khat man mau hi in ah. Ahi zong hi ci en ziau le, a second khat a mi khat le nih thum ciang bang si zo hi mawk le pen buai. Ni khat in ah mi a 6,000 mate, 6,000 bang a si le, Tua sung pan Jesu a um bangzah om mawk ta. En kum khat a 56 million ci mawk hi ven. Tua zah si maimai mawk leh hell gam a pai tam lo lo ding maw ci ahi zong mate. Ahih kei leh Pasian in ah hih dan a mi si, hih zah ta hih bang a in ah mi a si maimai phal mawk hi leh pen a bangci Pasian ahi tam mate. In ah i theihsa mah bang in ah tua vanleng kia cihte khawng, tua Ukraine khawng a ciang Taiwan le Algeria vanleng kia cihte pawl ngaihsun leng pen naupang khawng mate, upa thu um mi te le thu um lo mi te le om ngeingai ding in ah tua pen hih ci si maimai mawk. In ah mi tampi pen tua bang a si maimai mawk pen Pasian in a bang deihna hi peuhmah ding a ci kitel zo lo hi. In ah ei thu um mite nangawn khat vei ci i lung patau, i lungsim khang hi. Thu um lo mite ngaihsun leng bang zah ta sin khang lai. Amau a kihehnepna uh om lo mate. Amau kihehnepna pen tua den a yoga cihte pawl in ah huh zo lo ding tua bang uh ciang in ah. In ah sum le pai in ah hehnep zo lo ding. In ah tua hi man a Pasian bang zah ta thupi ei nuntakna. Pasian bekin hehnepna kicing, lungnopna kicing pia zo, Pasian kiang bekah lungnopna kingah thei hi cih pen i kim i pam in kimu thei sansan hi. In khat veivei ciang mihing hihna tawh ei zong ci le sa tawh om lai hi man in ah ei lungkiat hun zong om thei mate. In ah ahi zong in ah i Pasian i hong piak Jesu tung pan in ah lungnopna i ngah theihna pen khat vei thaksawtsak kik ding in ah haksatna, lungnopna, lungpatauhna i tuah ciang in ah thungetna tawh ahi zong in ah, Lai Siangtho simna tawh ahi zong in ah Pasian kiangah pai in ah zuan in ah i lungsim hong cinsak nang a amah kiangah i zuat ding thupi hi. In US gamah news tuamtuam ka simna pan in ah US gamah pasal khat in ah bangci hiam cih leh a tapa pen Afghanistan ah gal do a va pai ve US pan in ah. In nisim in ah sun, nisim in ah mate ka tapa cidam a hong ciah nang thu ka nget den hi ci a, kum 3 sung bang gal do a va pai tua pen nisim in ah tasat lo na maw, ka tapa bangmah cih lo na ka nget den hi ci in ah, a hiang a tapa pen si in ah a luang tua mate US ah tung kik lai. In khasia mahmah in ah hih Pasian pen bangci Pasian hiam mate, kum 3 sung bang tasat lo ka tapa khat bek ka neih maw, cidam a hong tun hi nang thu ka nget pen sisa hong tung mate. Hi in ah ka thungetna pen bangmah suak lo. A Pasian om maw, om lo maw zong thei nawn keng cih bang in ah khasia in ah leh lak in ah maw. Hi in ah tua bang in ah a sang Khristian zong om hi a. Hi in ah kileh lak thei mate na pen Pasian om hi, Pasian zong om tuan kei e, hi tua ka thungetna hong sang lo pen a bang khiatna om hiam maw, hi nuntakna. Na lamdang sem thei lo, na hong sepsak thei lo, ei kisapna, i ngetnate hong pia zo lo Pasian pen a bang Pasian hiam a khiatna om kei cih bang in ah thu umte nangawn in ah lehtat thei in ah nungkia thei uh hi. In pawlkhat leuleu ciang in ah Hiroshima lamah tua nungkum in ah mission trip, summer mission trip ni 10 zong ka va paina uh ah ka pawlpi uh pen, ka tunna pawlpi pen neu mahmah hi ve. In ah Japan Khristian a tam loh kawmkal ah mate, tua pawlpi pen kizopna zong neih tuak khol lo uh, amau le amau a ding dan hi in ah. A makai pen nupi khat ahi ve, nupi khat kum 60 kim hong khat a maw, nupi khat hi in ah. Tua nun teci a khanna bangci hiam cih leh amah pen a lawmpa tungtawn a Jesu a thei dan hi in ah, Khristian a suak mate. Hi in ah amau pen tua pawlpi a kipan lingling, mi tam kha lo, mi li mi nga khawng tua kipan dan hi tua. Hi in ah a lawmpa pen Khristian, a lawmpa in makai in ah pawlpi panpih. Tua khit ciang in ah tapa khat nei maw. Tapa pen kum 12 khawng a hong si. Hi in ah khat bek a nei uh maw, hong si in ah a cih nang thei lo, sin kham lo mahmah. A sawt lo a, a pasal zong si hi lai. Hi in amah bek mei bong in ah, tua pen amah hi hian ciang haksa mahmah. Tua ciang pawlpi, a pasal a sih ciang in ah pawlpi pen amah pasal a makai zong mawk a ciang maw. Pawlpi zong hong bei, a bei sawm dan hi tua ke, mi bang pai nawn khol lo in ah makai ding in ah om lo hi ciang in ah amah pen tha la in ah maw, Pasian sungah tha la in ah hanciam in ah pawlpi pen aman makai in ah, pawlpi cih bang in ah, hih bang in ah praise and worship cihte pawl om loh hang in ah kaikhawm in ah Pasian thu tawh kikuppih in ah lehlak lo mate, aman lehlak lo a, hih bang Pasian ka tapa neih sunsun nang laksak, ka lawmpa nang laksak lai. Bangci ding a, give up ziau ni hih pawlpi zong mate. Khawm man kei ni ci le zong mihingte lam pan zong a kitelsiam ziau mawk thei hi khat le a thanem huai mahmah pen aman tua na la lo in ah hanciam in ah tun pawlpi mi 20 bang pha in ah aman pen numei khat ahi hihna le Pasian thu khong sin lo ahih man in ah a hanciam den den pawlpi sung pan ahi thei zah tawh kaikhawm in ah, Pasian thu a kim le pam a gen. Ciang a lawmpa hi nu le pa dam lai in ah tuate kiang va pai in Pasian thu genpih zel ci dan pi te. le pute khawng hi uh in ah. In ah, tua ciang ko sang pan in ah a man khat pen amau tua mi 20, 30 khawng in ah hanciam in ah, ko sang pan a man Japan te khat master man khat hi ngei hi ci sang pan. Tua pa a man ciang a tua teng a va sem. In ah, amau pasal mah hi makaih ding ki-ut ei ciang maw, Lai Siangtho a sang a kah ngei ci dan khat mah. In ah hanciam un ah tua sum dong, tua zah, tua zah pia ci bang om tuan hi tua khol lo. In ah ministry a na hong uh thei dia ka pawlpi uh ko sia hong piu mate ci dan in ah hanciam un ah, a sak uh ciang tua pa lam kipia khia in ah tua pan sem. Tua tungtawn a ko sang tawh kizom in ah ko sangte tua pa in ah amau i khua maw. In ah lo khawng i kim i pau in ah lo khawng an khawng kicing zihziah e khawng lo dan mah in ah. Lunglen huai phial maw, Tahan khawng bang, bang phial maw. In ah, tua dan khat in ah tua nu pen a meigong a kim a pamte nong ukpih het lo e, zong Christian te cih pen ki-en neu pian e maw. Amau i kim bang mi tawm ci, mi 20 hong pen inn guk inn sagih khawng phau tam maw. Bek in a kim a pamte pen tua Shinto ci a, Japan te upna mate amau i upna le Buddhist khawng hi in ah. Hi bang maipha ngah khol lo mi in zong bang ia pakta khol lo e. A eng hanciam en ten Pasian thu bang gen ko in a sep pen. Trek, Japan lai a trek ki a den tua pen hawm khia. Lam, mi pong tua in a tuni pen hi kim teng a inn sim a pai maw. Inn sim a pai kong kiu in a, tua mi hun na ngah uh diam ci dan in a pau in a, hun na ngah uh le kikuppih in a, hun na ngah kei uh le kong khak uh a, trek nusia ci dan maw. In khun ngen masa hi lai a trek nusia ding na ngah. Ko koih thei uh diam ci dan na koih vo ci a, sung khong pa khat ngawng zia na tua pen koih zia. Ci dan hi na. Pawlkhat pen, kitek, pawlkhat ka mu bang pen lunglen tuak lo mahmah uh. In ah, a tute a tate la nasem a pai tawh sangkah tawh mate, amau khua om nuam lo e. In ah, gentehna, a ta ciangciang kitek khat hi, a ta ciangciang bang pen 30, 40 kim bang khuasa ding ci leng tua pen nasem khawng a pai maw, sun a pai ta ciang nitak khawng ciang, sanga nasem pai nitak ciangciang. Kitek bekin in ngak in ah, sun pen ni sa lo mahmah lai. Lunglen tuak lo mahmah in ah, tu, ka lawmte bang kei lo Japan pau, na sem nai khol lo ciang ni maw. Tua kei ciang a gen kuppih thei khol lo e, in ka lawmten thu genpih in ah. Om om leng, a inn uh khawng leng ut tuak mawk uh. Ci bang in ah mi, bang ia lungleng thei mahmah mate, a lung un zuang e, a lungnuam thei lo. In ah, a tu le tate zong ngaihna uh ding, tua ciang in ah, a dam lohna haksatna zong om kha ding hi. Ci bang in ah mite mun tuamtuam ah haksatna tuamtuam, lungnop lohna le lunglenna tuamtuam, tuamtuam om hi. Tua pen, Christian, tua sungah Christian, tua pawlpi sungate le a pualam a Pasian um lote ka et kak ciang in ah, pawlpi sungate pen zong, pute mah zong na om in ah, khangno naupang zong na om in ah. A hiang a lung un un om mahmah hi ve, kiho lingling in ah, nui lingling in ah, noptuak mahmah, amau mi tawm mahmah thingtheng in ah. A hiang a pualam ate pen en leng pen lungkham tuak lo mahmah e, in ah, khasiat huai kei. In ah, hih pen i Pasian mate, nungta Pasian hi, hong piak lungnopna taktak hi mawk ve ci. Tua nu tungtawn, tua nu hi testimony tungtawn pen in ah tampi tak muhna tha ngah hi ka ve ua. In ah amah pen a khitui bang lam kei in ah, Pasian na sem ding, ka sih dong Pasian na deih taka sem ding ci, hih kim tengah Pasian thu gen ding ci. Amah bel, kalsim a pai khia den dan in Pasian thu gen a maw. In ah sia lua, ko bang tha ngah lua, a lai se. Hih bang nupi khat hi lai maw. In ah meigong, a pasal le a ta nusia in ah, khasiatna lam a lo in ah, tha la in ah, mate Pasian sungah na gen pen. Hoih hi, Pasian i phal lo a piang om lo hi ci in ah, Pasian muang in ah, Pasian i lungnopna taktak a man na ngah mawk ka hi. In ah, hih leitung dangte en leng, lungkham tuak lo mahmah mate. In ah, lungnopna a zong zong hang mu zo. Tel zo lo, bangci bang in ah, hih bang hi thei mawk hiam mate. Leitungah siatna hi ta piang mawk, mihingte hi bawl mah tam zaw pen. Natna hi zong, hi gal le sa tawh sihna hi zong, mihingte hi piansak mah. In ah, a hiang in ah, mihingten ei le ei a, kitankhia zo lo tua pan in ah, Jesu bek mah tankhia zo hi. In, tua le i gen sa mah bang in ah, leitung pen Adam, Lucifer pan in ah mate tuni ciang dong, Lucifer hi, a mawhna pan le tuni ciang dong in ah, nopna ci bang om ngiat lo. In, gal le sa maw, ahih kei leh hih huihpi gualpi pen mate, zin ling mate, tuate hang in ah, lau gimkuatna maw, ahih kei leh, siatna, nasatna, natna mate, hong sisak thei natnate, damlosak thei natnate hang maw ci bang in ah, a tuamtuam lungkhamna tuamtuam tawh leitung kidem in ah, ahi zong in ah, tuate khempeuh om lo hi lo, ei Zo la sungah om mahmah mate, haksatna buaina om lo hi lo a, en tuate khempeuh hong zawhpih thei, tuate sung pan, tuihualpi, huihpite sungah lungnuam taka hong kem thei Jesu bek hong hi. In ah news tuamtuamte ahi zongin ah a lakhuai le a dipkuathuai, a khasiathuai tuamtuamte i muh ciangin ah, ei innkuan bangkua sungah ahi zong, ei nuntakna mahmah ahi zongin ah, i kim le pamte, bang hiam, i hehpihna hang a mate, i khasiatna, i lungkhamnate ahi zongin ah Pasian kiangah ko, ei mahmah in ah ko in ah Pasian kiangah pai leng, lungnopna kicing amah bekin pia thei hi ci. Tua hong gen nopna thubulpi hi. In ah, gensa mah bangin ah, genkhelh tuamtuam om le zong maisak un la, hih pen ka khat veina hi ci, nih veina ding ka thei lo maw. In ah, kei pen hun zong zang zang khol lo, Japan kong tun zang hun zang khatna hi pah hi. In ah zong nal semsem lo ci mai ni mate. In ah thungaih khawng le news khawng pen ngai nuam mahmah, zang nuam sa mahmah, a hiang a genkhelh lam pen kei lam pen kei talent lam hi pha lo, ahi zongin ah kei thei tawh pen Pasian i hoihna kei hong piak thei lo mate, ken zong bangci leng mah ding ci in gen thei keng, ahi zongin ah Pasian bekin pia thei lungnopna kicing bucing pen Pasian kiang pan kingah hi ci thakin ah phawksak hi ning. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen.